Thaum yus tsis tau paub Vajtswv mas yus twb yog ib tug neeg zoo thiab sav, yog ib tug coj noj coj ua, yog ib tug paub tab, yog ib tug hais lus tus, yog ib tug coj lus tog. Muaj ib co ntseeg Vajtswv tau tiam no kuv mus ntsib mas ub txaus ntshai lawm. Ntseeg kiag Vajtswv ces zoo li cia li tsis meej pem li lawm lauj. Yuav hais lus rau leej twg mas hais tsis ntshai luag tu siab li ntag. Luag ib nyuag ntsoog luag muaj mob mas tam sim tias mob li ko mas yog muaj dab lawm ntag. Luag ib nyuag ntsoog luag kev nyuaj siab mas li ko mas tim dab lawm ntag. Koj mas tsis zoo li no, nej tsis ntseeg Vajtswv mas nej yuav mus zoo li no ntag, nej yuav mus ua li no li no ntag. Yus cia li ua ib tug niag neeg tsis meej pem, yus cia li ua niag neeg mus txob mus thuam luag li no ces yus kuj nyob nrog luag zej luag zos ces nyob tsis haum luag los pob. Cov kwv tij, hnub no kuv xav xa ib sab xov rau peb cov ntseeg Vajtswv. Ntseeg Vajtswv lawm ntseeg kom luag hmov luag tshua koj, ntseeg lawm ntseeg tau paub tab, ntseeg tau meej pem hos. Vajtswv tus peb ntseeg no, Vajtswv yog tus meej meej pem hos. Yog kuv mus ntseeg tau ib tug Vajtswv tsis meej pem ces tus Vajtswv no kuj yog dab xwb. Tus neeg tsis meej pem, nej puas paub cov neeg tsis meej pem yog leej twg, ua cas thiaj tsis meej pem? Tej neeg raug dab thiaj tsis meej pem xwb. Cov neeg raug dab lawm thiaj li lam tau lam ntog, thiaj lam tau lam pw, thiaj lam tau lam pom ub pom no xwb. Es yus twb tias yus ntseeg Vajtswv lawm, yus cia li lam mus txob mus thuam luag, cia li lam ua txuj mus pom ub pom no, cia li ua txuj yuav paub ub paub no, cia li ua txuj yuav pom luag lub neej, luag ua li cas los nim paub tas, es cia li mus txawj mus ntxub luag, cia li txawj tsis haum luag, nyob tsis haum luag zej luag zos, es nom tswv hais tsis tau yus, pej xeem hais tsis tau yus, ces coj noj coj ua hais tsis tau yus ntag. Yus hais mas yus ntseeg Vajtswv mas ntseeg cuag li ib sij mus saum ntuj los ib zaug li ntag. Es koj coj li no koj puas nyob haum luag? Yog kuv ntseeg Vajtswv yog ntseeg tau tus zoo li no xwb kuv ntshai lawm kwv tij lawm. Kuv ntseeg Vajtswv yog ntseeg tau tus zoo no, thaum kuv tsis tau ntseeg Vajtswv kuv twb tsis zoo li no. Tam sim no muaj cov ntseeg Vajtswv txawv txawv li no tawm tuaj. Thaum yus tsis tau paub Vajtswv yus tseem nyob tom dab qub dab cai, nyob tom dab kev li kev cai, niam thiab txiv poj yawm txiv txoob kev cai, yus twb zoo thiab sav, yus twb meej pem thiab sav. Es ua li cas thaum yus los mus ntseeg kiag no ces txawm ntshai dab tshaj li thaum nyob tom ntxhais tias, kuv muaj ib tug niam laus hais li no, ua cas zoo li thaum peb tsis tau paub Vajtswv, peb twb tsis ntshai dab mog, ua cas los ntseeg Vajtswv tseem ntshai dab tshaj thiab? Ib nyuag ua cas los tim dab, ib nyuag ua cas los tias tim dab, mus tshawj xwb los nyuaj siab los yog tim dab, ua dab tsi los tim dab tas. Es tias nim cas tseem muaj cov tias nim yuav raug dab pem tshawj thiab, tseem muaj cov hais tias tus no mas nim muaj dab nkag rau lawm thiab. Yog li ko ces peb tsis tas ntseeg Vajtswv li. Ntseeg Vajtswv tseem nyuaj tshaj li ko. Thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv peb twb tsis hnov tej ko, peb nyob peb kaj siab lug, ib lub xyoo puag ncig los txog ua tib thaj neeb rau peb quas xyoo laus, tais taus xyoo tshiab, kuj plig niam plig txiv rov qab los mus kib vaj kib tsev xwb, nrog niam nrog txiv nyob khwv noj khwv haus tab xaim tas, peb noj qab nyob zoo. Ua cas mus ntseeg kiag Vajtswv tsuas pom hnov teeb meem pem tuaj teeb meem nrad tuaj, tsuas pom hnov hais tias tus no nws ua li no li no. Cov kwv tij, peb ntseeg Vajtswv, Vajtswv tus tsim ntuj tsim teb, Vajtswv tus tsim peb tib neeg ntiaj teb los ua neej rau ntiaj teb no, Vajtswv tus uas muaj hwj chim yuav rov qab los lub ntiaj teb no, Vajtswv tus uas mus npaj lub ntuj ceeb tsheej tos koj yuav mus nrog Vajtswv. Vajtswv txoj lus qhia txog tus ntseeg Vajtswv mus xa txoj moo zoo. Vajtswv txoj lus qhia txog tus ntseeg Vajtswv yog cov ntsev uas yuav lam rau tib neeg ntiaj teb. Vajtswv txoj lus qhia txog tus ntseeg Vajtswv yog lub teeb uas yuav ci rau neeg ntiaj teb pom kev. Koj puas tau ci rau luag pom kev? Koj puas tau ci rau luag pom kev? Cov kwv tij, kuv ntseeg li, yog yus ntseeg Vajtswv lawm yus tsis meej pem, xyuam xim nawb mog. Kuv pom peb cov ntseeg Vajtswv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj teb, raug tej nom tej tswv, raug tej zej tej zos muab ntiab tawm teb tawm chaw tawm zej tawm zos hais tias ntseeg Vajtswv. Kuv tsis paub hais tias koj ntseeg tus Vajtswv zoo li cas es ho raug tej teeb meem li no, los yog lub teb lub chaw yeej coj li ntawd. Es peb cov ntseeg Vajtswv ntseeg kom hwm nom hwm tswv, peb nyob lub teb chaws twg los peb yeej hwm nom hwm tswv. Peb nyob teb chaws Amelikas no los peb ntseeg Vajtswv peb yeej hwm nom hwm tswv los. Yog lub tshawj twg pawg ntseeg twg tsis hwm nom hwm tswv, tsis ua raws nom raws tswv kev cai, lub tshawj ntawd luag tuaj muab kaw kiag tsis pub ua tshawj na. Yog koj nyob lub teb chaws twg, koj nyob hauv lub zos twg, koj yuav ua ib pawg ntseeg rau lub zos twg, koj pawg ntseeg yuav tsum meej pem, yuav tsum hwm nom hwm tswv, hwm lub zej lub zos ntawd, saib taus cov coj noj coj ua hauv lub zej lub zos ntawd, koj mam mus tsa cov pawg ntseeg rau hauv lub zos hauv, koj thiaj yog lub teeb ci rau luag tej pem pom kev. Txawm hauv lub zej lub zos hauv cov neeg hauv yuav tsis pab cov phub yaim npab, tsis pab cov tswv zos tswv xeev hauv tu lub teb lub chaw los peb cov ntseeg Vajtswv yuav tsum yog cov a xa xab mab mus pab cov nom cov tswv tu lub teb lub chaw, cheb qab Vajtswv taug kom du lug lug ntag. Yus thiaj yog ib co ntseeg Vajtswv uas paub tab nawb mog. Peb cov uas ho tsis tau paub Vajtswv, kuv tsis to taub hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv xwb es ho yuav mob nej npaum li cas. Es kuv muaj ib co nyuag kwv tij es yog ib tug tsis ntseeg Vajtswv, los ntseeg Vajtswv xwb, kuv cia li tsis nyiam nws li ntag, cia li yuav muab nws ntiab ces muab nws ntaus ntag no. Kuv puas ho meej pem thiab mas? Yus yog ib tug neeg paub tab lawm, es yus cov kwv tij no mus ntseeg Vajtswv xwb ntag, ntseeg txoj kev ntseeg xwb ntag, ua rau koj muab luag ntaus, ua rau koj muab luag ntiab tawm no, yus yog Hmoob, yus yog neeg yog tsav, yog kwv yog tij na kwv tij. Es yus ua li no es yus ua li cas mas? Yus ua li no rau teb rau chaw pom ces luag tej los hais ib lo lus tias haiv neeg muaj haiv neeg tsim, tej zaum koj ntaus tau tus no, lwm zaus muaj lwm tus ntaus rau koj thiab ho. Ces yog koj ua neej nyob txhob mus ntaus luag mog, luag tsis tau ua txog ua tsaug, luag txoj kev ntseeg xwb, nws tsis mob koj, tsis tsim nyog muab ntaus. Piv txwv li no, hnub no kuv ntseeg Vajtswv nej cia muab kuv ntaus na, ua dab tsi li ntawd na? Thiab yog kuv cia li hais tias, yog ib tug neeg cia li tias, o, kuv ntseeg lub pob zeb no na, kuv mus txog tom hav dej mas kuv khaws tau lub pob zeb no tej saib mas lub pob zeb no mas yog pov haum khoom no kuv ntseeg na, cas koj ho tsis ntaus li ntawd mas? Tab ho tsis mus muab nws cov cab tawm zos mus, tus no ntseeg pob zeb los peb tsis nyiam ne, muab cab tawm tsis yuav kwv ua kwv ua tij tsis yuav ua neej ua tsav ntag, muab ntaus no yog nws tsis tso lub pob zeb nws ntseeg mas muab ntaus ntag, cas nej ho tsis ua li ntawd mas? Es tus uas nws tias, o, kuv ntseeg Yexus na, kuv ntseeg tus ntoo khaub lig na, kuv ntseeg qhov nws los tuag theej kuv lub txhoj es kuv yuav kuv lub neej no kuv yuav coj kuv tsev neeg mus teev tiam tus no na no xwb, ho cia li muab luag ntaus, cia li muab luag ntiab tawm zej tawm zos, es yog dab tsi tiag thiab no? Kuv muab xav xav li no cov kwv tij, yog ib lub zos na, muaj txog 108 nyob hauv lub zos na, 98 lawv mus ntseeg Vajtswv tag nrho, tshuav tib yig tsis tau ntseeg Vajtswv. Kuv ntseeg hais tias 98 ntawd yeej tsis ntaus yim uas tsis ntseeg Vajtswv ntawd ib zaug li na. Lawv tseem hlub yim ntawd, lawv muaj noj muaj haus, muaj ua koob tsheej Christmas, Yexus yug, ua txog Yexus tuag, lawv muaj noj tsiab peb caug, lawv ua dab tsi pem tshawj pem vi has, lawv tseem caw yim uas tsis tau paub Vajtswv no mus koom, mus txog mas lawv tseem cia yim ntawd zaum lub rooj zoo zoo zaum zaum ua ntej mas lawv hais lus mas lawv tseem nplig nws, txhawb nws, tseem welcome nws, tos txais nws thiab nws mus tsev tseem xa nws tib si li na. Kuv pom peb cov ntseeg Vajtswv zej zoo no ntau lawm. No, tam sim no yog ho muaj ib lub zos 108 thiab, 98 tsis tau ntseeg Vajtswv, tseem coj qub kev cai, muaj tib yig cia li ntseeg Vajtswv. Kuv ntseeg hais tias 98 no yuav sau nthwv ntaus yim ntseeg Vajtswv ntawd na, cia li yuav tsis nyiam yim ntawd. Muaj noj muaj haus tsis hu ntag, muaj noj muaj haus tsis caw ntag, tsis xav pub nyob hauv zej hauv zos ntag, txeeb liaj txeeb teb ntag. Niaj hnub nim no pom cov uas hais tias, kuv tsis paub tias tus neeg ntseeg Vajtswv nej muab sawv daws muab ntaus no nws ho zoo cas ho txaus ntaus thiab, tab sis mas zoo rau luag pom hais tias muab cov neeg ntseeg ntaus no las cia li ua li ntawd li na. Es puas tau pom ib qho tias zaum no cov ntseeg Vajtswv muab neeg tsis ntseeg nws ntaus no es luag muab coj mus tso kom sawv daws saib, ntshe kuv ho tsis pom xwb tab sis kuv xav tias tsis muaj lawm. Es kwv tij, peb sib hlub mog, lub xyoo tshiab tawm tuaj, tsis hais koj yuav coj kev cai dab tsi los kav liam, peb cov ntseeg Vajtswv los kav liam, thaum koj mus txog hauv koj tej kwv tej tij tej neej tej tsa tej vaj tej tsev, luag coj li cas koj yuav tsum zoo siab li ntawd, txhob mus thuam luag, txhob mus hais luag, txhob mus thuam luag kev ntseeg. Yog luag zoo siab kom koj qhia txoj moo zoo rau lawv, Vajtswv txoj lus tias cia li qhia txhob pub ntsim sij hawm. Tiam sis yog luag tsis txaus siab kom koj qhia, tsis txhob lam mus muab luag lub neej qhia, txhob mus qhia luag txog luag kev ntseeg Vajtswv, qhia txog luag kev tsis ntseeg, hais tias tsis ntseeg mas yuav zoo li no li pem. Koj mus ua li no tsis yog yus mus xa txoj moo zoo nawb mog, yus mus xa txoj moo phem rau luag, luag tsis nyiam. Es xyoo tshiab tawm tuaj peb cov ntseeg Vajtswv, tsis hais koj yuav ntseeg qhab nab twg los kav liam, ceev faj. Coj li koj yog ib tug neeg meej pem, coj li koj yog ib tug thawj coj. Vajtswv txoj lus hais tias tus thawj coj uas Vajtswv siv yog tus uas cov ntseeg Vajtswv los hwm, cov tsis ntseeg Vajtswv los hwm tib si no na. Es yus yog ib tug neeg thawj coj tsis muaj leej twg hwm yus, ntxub yus, yus pheej yuav ua tus thawj coj. Yus yog ib tug ntseeg Vajtswv, twb tias yus ntseeg Vajtswv yuav mus ntuj ceeb tsheej no los yus ua phem phem nkaus khaus no, yus ho zoo li no ho zoo dab tsi? Yus ho cia li tsis meej pem lawm zoo dab tsi? Kuv ntsib kuv cov phooj ywg coob leej ntau tus, thaum peb tsis tau paub Vajtswv, thaum nws tsis tau paub Vajtswv, nws yog ib tug neeg zoo, neeg txawj xav, neeg coj tus. Thaum nws los ntseeg kawg Vajtswv, kuv tsis hais tias nws mus qhab nab twg na, kuv tsis hais qhov ntawd li os, kuv hais tias nws yog tias nws ntseeg Vajtswv lawm xwb. Nws cia li xyaum ua ib tug neeg coj tsis tus, ntsib koj mas nws thuam kiag koj ntag, pom koj ua tej qhov dab tsi mas nws thuam kiag tias qhov no mas ua li no mas tsis yog, ua li no mas yuav yog li no ntag. Ua li no ces yus ntsia ntsia ces tias, o, Ua cas yawm no cia li coj li ntawd thiab? Yus twb ntseeg Vajtswv los mas yuav tsum zoo ho, ntseeg Vajtswv mas paub tab ho, ntseeg Vajtswv mas txawj xav ho. Muaj tej cov ntseeg Vajtswv nyob tsis tau pawg ntseeg twg. Yus mus txog qhov los yus khav yus tus kheej nkaus nkaus xwb, luag ib nyuag ua li cas los phiv yus tag, nyob tsis tau, mus rau qhov mus rau qhov. Es yog peb ho coj li no los kuj tsis meej pem ib zaug thiab cov kwv tij. Es lub xyoo tshiab tawm tuaj, peb sib hlub mog, peb tsev neeg Hmoob sib hlub. Hmo ib tug ploj ib tug tuag sawv daws twb xa xov txoj kev txom nyem tsis txawj tag. Es txawm yog koj muaj kwv muaj tij nyob hauv koj lub zej lub zos los ho yog tus uas ntseeg Vajtswv, nws txiav txim siab mus ntseeg Vajtswv los kav liam nws, qhov no yog nws txoj kev ntseeg. Tus ho tsis tau ntseeg los peb cov uas ntseeg Vajtswv nej kuj yuav tsum kav liam nws, tsis txhob pheej mus muab luag cem, tsis txhob pheej mus muab luag nyos. Cov uas twb ho mus ntseeg los nej cov kwv tij neej tsa tsis tau mus los ho txhob mus ntxub luag. Hauv koj lub zej lub zos ko yog koj muaj cov ntseeg Vajtswv nrog koj nyob koj thiaj tau koob hmoov. Koj muaj cov ntseeg Vajtswv nrog koj nyob koj lub teb lub chaw thiaj vam meej, koj lub zej lub zos thiaj sov. Ces kuv tham ib qho li no. Thaum Vajtswv coj Anplaham tawm hauv lub teb lub chaw uas Anplaham nrog Anplaham cov kwv tij, cov nkauj cov muam nrog niam nrog txiv nyob, mas Vajtswv hais rau Anplaham hais tias, kuv yuav cia neb tawm, koj tawm koj mus rau ib lub teb chaws uas kuv yuav muab rau koj. Anplaham tawm mus nrog ib co neeg uas tsis yog Anplaham lawv cov neeg nyob, mus nyob ua zej ua zos nrog lawv, nws tsev neeg mus nrog lawv nyob mus poob lawv xwb. Nyob nyob muaj ib hnub Anplaham poj niam tuag, mas Anplaham hais li no hais tias, hu cov kwv tij tuaj, cov txiv neej hauv lub zej lub zos nws tuaj. Anplaham hais rau lawv hais tias, kuv los nrog nej nyob, kuv tsis muaj teb muaj chaw, kuv ncaim kuv niam kuv txiv, kuv ncaim kuv kwv kuv tij, kuv ncaim kuv nkauj kuv muam, kuv neej kuv tsav, ib leeg kheej kheej los nrog nej nyob xwb. Hnub no kuv poj niam tuag kiag lawm na, kuv tsis muaj ib tug kwv tug tij, kuv tsis muaj ib qho av luaj xib teg no coj los faus kuv poj niam. Kuv nrog nej tham, nej ib leeg yeej muaj av lawm, kuv xav yuav nej ib qho av coj los faus kuv poj niam xwb. Nej puas kam muag nej ib qho av pub kuv faus kuv poj niam? Tag nrho lub zej lub zos uas Anplaham mus nrog nyob ntawd lawv hais tib lo lus li no: Tag nrho peb cov ntawm no koj nyiam leej twg qhov av koj cia li hais, peb txaus siab twb tsis yog yuav muab muag rau koj na, muab pub koj los peb txaus siab muab pub. Thaum peb nyob hauv lub zej lub zos no, peb nyob hauv no peb tsis tau koob hmoov, peb nyob hauv peb lub teb lub chaw no peb tsis tau koob hmoov. Txij thaum koj los nrog peb nyob, koj tus Vajtswv nrog koj los nrog peb nyob, koj tus Vajtswv foom koob hmoov rau koj, ces koj tus Vajtswv cia li foom koob hmoov rau peb, ces peb cia li ua tau noj tau haus, peb tej qoob tej loo cia li zoo, peb tub peb ki txwm txiaj, peb lub teb lub chaw no cia li vam meej tuaj, twb yog koj thiab koj tus Vajtswv nkaus nkaus xwb. Yog li no hnub no koj xav yuav leej twg qhov av hais los peb yuav muab rau koj. Thaum kuv muab qhov no coj los saib, tseeb tiag kwv tij, yus yog ib tug ntseeg Vajtswv tau koob tau hmoov mas yus mus nyob rau qhov twg mas yus nqa koob nqa hmoov, nqa kev vam meej, nqa kev txwm txiaj, nqa kev paub tab, nqa kev coj noj coj ua, nqa kev zam txim mus pov rau hauv lub zej lub zos mas ces yog sav. Es yus tseem mus yog ib tug mus raug teeb meem hauv, mus raug luag iab liam, yus tseem yog ib tug mus ua khib ua nkhaus, yus tseem yog ib tug mus zoo li no. Es yus mus ua tsis tau yus tus Vajtswv, koj tus Vajtswv uas nrog koj mus rau hauv qhov chaw ntawd, koj tus Vajtswv uas koj niaj hnub mus pe hawm, koj tus Vajtswv uas koj tsev neeg niaj hnub hawm ntawd, puas yog tus uas yuav ua rau lub zej lub zos, ua rau nej tsev neeg no yog lub teeb ci rau luag pom kev mas? Es kwv tij, thaum li no peb cov ua niam ua txiv uas nyob hauv zej hauv zos, yog koj muaj ib co ntseeg Vajtswv nrog koj nyob, koj tsis paub xwb os. Twb yog lawv yog cov niaj hnub mus pe hawm Vajtswv, thov Vajtswv foom koob hmoov rau cov nom cov tswv, foom koob hmoov rau cov coj noj coj ua, foom koob hmoov rau lub teb lub chaw, es yus lub zej lub zos thiaj muaj noj muaj haus, yus zej lub zos thiaj tsis muaj kev kub ntxhov. Es peb sib hlub mog, txawm zoo li cas los peb ib tsev neeg Hmoob, sawv daws yuav tsum sib hlub. Vajtswv txoj lus tias kev hlub yog qhov tseem ceeb dua ntais. Es peb yuav tsum sib hlub, yuav tsum sib pab. Txij xyoo tshiab no mus lawm tod sawv daws yuav tsum thim xav, tseg txoj kev sib ntaus, tseg txoj kev iab liam, tseg txoj kev ntxub ntxaug. Peb tsis muaj leej twg txaus leej twg ntxub, tsis muaj leej twg txaus leej twg ntxub li. Sawv daws sib hlub xwb. Ua neej nyob ib pliag ntshis xwb, koj thiab kuv peb twb yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Thaum ua neej nyob koj cav tsis muaj leej twg pom koj zoo, koj cav tsis pom kuv zoo, tiam sis thaum peb ncaim lub ntiaj teb no mus lawm tiag tiag li lawm, tsis rov qab los lawm, es tus uas ho ntseeg Vajtswv los peb yuav tsum ntseeg Vajtswv kom zoo nawb mog. Coj kom tus, yog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv coj tsis tus, nyob txog qhov twg tsis haum leej twg, nyob txog qhov twg koj yog tus tsim teeb meem rau qhov ntawd xwb, koj cia li hloov koj tus kheej nawb, Hloov kom yus nrog luag nyob yus nyob tau ntag, yus nrog luag nyob luag vam khom yus ntag, luag muaj noj muaj haus luag xav txog yus thiab, yus txog qhov twg luag yeej hu yus thiab, yus yuav mus ua tuam tsev mus peg hauv Vajtswv txog qhov twg los luag yeej welcome tau txais koj thiab. Hloov mus ua tus neeg zoo no, yus tus Vajtswv tus uas pub yus los ua neej yog tus muab koob hmoov rau yus los sav, yog tus qhia yus ua lub neej zoo los sav. Peb yuav tsum ua ib co ntseeg Vajtswv zoo mog. Es xyoo tshiab tawm tuaj lawm kom sawv daws noj qab nyob zoo. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm peb sawv daws sib hlub mog. Peb cov ntseeg Vajtswv, cov tsis tau ntseeg Vajtswv los sawv daws sib hlub. Tsis txhob niaj hnub sib ntaus sib tua, nyob lub teb chaws twg los kav liam, ib leeg hlub ib leeg. Kuv yog koj Hmoob, koj yog kuv Hmoob ib yam. Koj muab kuv ntaus ntawv nthav rau hauv pem teb los yeej tsis zoo dab tsi rau koj. Kuv muab koj ntaus ntawv nthav rau pem teb los yeej tsis zoo dab tsi rau kuv. Ua cas ib pliag ntshis xwb peb cia li sib ntaus tas lawm. Ua cas ib pliag ntshis xwb kuv cia li hais tau ib co lus rau koj lawm. Luag tej laus tias yuam roj ces thim tau, yuam roj yuam neev thim tau, yuam ncauj yuam lus thim tsis tau. Nej puas paub, peb ua neej nyob qhov kev mob siab tu siab tshaj plaws yog qhov uas txoj kev tsis sib hlub. Niaj hnub nim no tib neeg sib nrauj ua zaj ua rais rau ub rau no rau teb rau chaw, nrauj ua ntsoj ua ntsuag, me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag yog qhov twg? Kev tsis sib hlub. Sawv daws tawg kwv tawg tij tawg neej tawg tsav tawg phooj tawg ywg tag yog dab tsi? Kev tsis sib hlub xwb. Nej sim saib seb mas, muaj tej lub zos Hmoob mus thab thaij cov ntuj qub qab tim ub na, hais tias lub zos no thaum ub mas neeg coob kawg, txog pua tawm yim nyob hauv no xwb, tam sim no mas tsis muaj neeg nyob lawm, ua tshav nyuj tshav twm tuaj noj zaub lawm xwb lauj. Thaij pom tej zej tej zos ntawd ua twg tag lawm? Kuv nug koj, ua twg tag? Thiab ua cas ho txawj pawv? Thiab ua cas ho txawj khiav tag lawm yog tim dab tsi? Ib qho tsis sib hlub xwb. Sawv daws nyob hauv lub zej lub zos thaum ub kuv nco thaum peb nyob teb chaws ntuj qub qab mas sawv daws nyob hauv zej hauv zos ntawd mas, nyias muaj nyias ib pab mas, yog muaj ib tug niag tsis muaj kwv muaj tij los nyob hauv lub zos ntawd mas, cov kwv tij, nej puas paub, cov uas tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj neej muaj tsa es nyiam koj lub zej lub zos lawv los nrog koj nyob na, dai koj qab vaj tsib taug na, lawv yog cov thaiv koj lawm, lawv yog cov nyob tom ntug zos ho, es koj poj niam me nyuam tej tau luag ne, koj tau nyob hauv plawv zos, lawv nyob tom ntug zos lawm, lawv thaiv dab thaiv cov, lawv ua koj luag lawm. Ces luag los nyob ces lub zej lub zos no ces luag ib txwm nyob ces luag tsis hu tsis hmov tsis tshua cov neeg uas los nyob tom qab no ces ua ne ces muaj ntau zaus tias kuv tham li no peb thiaj to taub. Thaum peb nyob peb teb chaws kuv nco muaj ib yim mas nws tsis muaj kwv muaj tij lawm, nws los nrog lawv nyob lub zos ntawd. Ces lub zos ntawd mas muaj ib co nyuag txiv neej mas lawv sib sib hlub, lawv sib sib yaum mus plob hav zoov, mus tua nas tua noog, mus tua nqaij tua tsiaj tom hav zoov. Ob peb hnub twg mas pawv lawv lawm, pawv lawm ib ob hmo thiab mas ev nqaij zom zaws los no. Mas yim uas tsis muaj kwv tij ntawd cov me nyuam nqhis nqhis nqaij lawm, nqhis nqhis nqaij ces txawm pheej mus zov zov lawm, zov zov lawv thiab. Ces poj niam, yawm ntawd poj niam cem na, thuam na, hais lus txob thuam yuav thaub na, me nab, txhob mus zov zov lawv tej nqaij os, lawv li lawv muaj iv, lawv thiaj tau nqaij noj, peb twb tsis muaj iv lawm, peb iv twb tuag, peb tsis tau nqaij noj, txhob mus zov zov lawv. Hais lus saib tsis taus tus ua txiv na. Ces thib no ces leej txiv ntawd tu siab lawm. Ces nws txawm tias, ab tam tseeb os, kuv tsis muaj phooj muaj ywg, tsis muaj leej twg nyiam kuv, yaum kuv xwb ho, yus mus yus ho tsis tau luag. Muaj tej cov txiv ces mus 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 ces tuag thiab lawm, mus raug dab raug tsov tom tuag rau qhov vim yog tsis mus nrhiav nqaij rau poj niam me nyuam noj ces poj niam me nyuam tias peb iv tuag lawm no na. Ces ua ib siab mus raws kev chim ntawd tam tseeb os, kuv luag txiv neej yawg thiab no, yuav mus saib tsis taus kuv mus kuj mus soj, kuv mus ob peb hnub lawm kuv mam ev nqaij rau poj niam me nyuam noj kom qhov ncauj los nqaij kiag soj no ces mus ib zaug kuj tau, mus ob zaug kuj tau, mus mus ces tuag thiab. Rau qhov yus ib leeg xwb tsis muaj twg pab yus. Ces tej zaum ces nyob rau ntes nws mus hais rau cov nyuag ntawd pom cov nyuag phooj ywg ne yeej tuav tuav tshuaj phom li lawm ntag, tuav tuav tshuaj phom mas sim ci nrov poog nrov poog lawm ntag. Mus hais rau tias nej tuav tuav tshuaj phom li ko, puas yog nej yuav mus plob hav zoov os? Yog nej mus no nej ho yaum kuv thiab, kuv nrog nej mus thiab, kuv poj niam me nyuam nqhis nqhis nqaij thiab, kuv ho tsis tshua tau luag, kuv nrog nej mus thiab yog. Mas cov nyuag ntawd teb li no lawm. Nws nug mas hais koj, peb mus thaum twg peb mam hais koj tiag, peb tsis mus, peb lam tuav tshuaj phom cia xwb, lam tham pem xwb. Ib tsam pawv, ob peb hnub pom thiab mus nqa nqaij los. Tu siab, yus paub tias lawv tsis hlub yus, lawv tsis hnav yus. Ces yus mus saib neej saib tsav lawm tsaum no na, mus txog pem tom tej neej tsa ces neej tsa hais li cas? Ab, peb teb chaws no yeej ua noj ua haus tau, yeej muaj qoob muaj loo, yeej muaj tsiaj muaj txhua. Yog nej nyob tim nej txom nyem tiag los nrog peb nyob mas peb mam tuaj tos nej los nrog peb nyob. Ces tus niag koj tsis hlub na, koj mus plob zoo koj tsis yaum na, nws ntawd khiav. Nws poj niam me nyuam nqhis nqhis nqaij ces nws khiav mus raws neej raws tsav ces nws lawm ces nws lub tsev tsis muaj neeg nyob lawm ces ob peb hnub ces tsis tau luag, ces ncaws pob tseg. Ces pov ib lub qua tsev a, Ces pawv ob lub, pawv peb lub, pawv plaub lub, pawv tsib lub. Thaum ntej koj nyob hauv plawv zos mas, lawv cov nyob ntug zos thaiv koj, koj tsis hlub lawv na. Lawv khiav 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 tas lawm, koj nyob tom ntug zos lawm. Ces thaum no ces koj mus pob hav zoov ces koj poj niam tsis kam lawm, tsis mus lawm, peb tsis tau luag lawm, txhob mus lawm no. Ces tsam no ces ua yog tsis tau luag mus plob thiab lauj, tsis tau luag mus nrhiav nqaij noj thiab lauj, yus mus los poj niam tsis tau luag lawm, yus nyob ntug zos lauj. Ces tsis tau luag lawm, tau ntuj zus ces hnov dab hnov tsov lawm thiab lawm tsam no na, hnov tuaj thiab lawm. Ces khiav no ces tej lub niag zos muaj txog 180 nim no ua hav pov poj rau nyuj twm noj zaub yog dab tsi mas tib qho ntawd xwb na kwv tij. Es sawv daws sib hlub, sib hlub koom zej koom zos, koj nyob sov kuv xub ntiag, kuv nyob sov koj nraub qaum ntag. Teeb meem tuaj sawv daws sawv tawm tsam ntag, teeb meem los sawv daws sawv tawm tsam ntag, kev noj kev haus kev vam meej los sawv daws sawv los tsoo khob ntag, noj ntag noj sib hlub haus sib ce ntag. Txawm yog tus mus tshawj tus ntseeg Vajtswv los los yuav tsum hlub, nej cov uas twb mus tshawj los los yuav tsum hlub nom hlub tswv, hwm nom hwm tswv, hlub neeg hlub tsav ntag. Txog caij mus tshawj mus tsis yog caij mus tshawj lawm los muaj noj muaj haus mus pab luag ntag, li uas Vajtswv hu yus mus hlub mus ua lub teeb ci rau luag ntag. Es kom lub zej lub zos ntawd yus tau nyob los mas nyob nrhiav tau noj tau haus, tsis txhob khiav, tsis txhob cia lub zos no ciaj ua hav quas poj sav. Mas sawv daws thiaj sib hlub mas luag tej hais tias lub teb lub chaw lub zej lub zos no lawv sib hlub kawg lawm, ib leeg saib taus ib leeg, tsis muaj sib ntaus tsis muaj sib tua, tsis muaj sib cav tsis muaj sib ceg nyob hauv lub zos no nws noj tsiab tsis hnov sib ntaus nws, muaj noj muaj haus tsis hnov sib ceg nws, mas sawv daws xav los saib lub zej lub zos no tshaj. Tam sim no nrhiav tsis tau lub zos no no li lauj. Txog qhov twg los tsis hnov sib ntaus xwb. Ib nyuag muaj npus muaj nyas los sib ntaus kiag, ib nyuag muaj tsiab noj los sib ntaus kiag, ib nyuag muaj tsiab peb caug los sib ntaus kiag. Ob kwv tij, es peb sib hlub mog. Xyoo 2020 tawm tuaj, peb tsev neeg Hmoob sib hlub. Txawm yog luag tej yuav hais li cas los kav liam luag, ces peb sib hlub na. Es koj nyob hlub tus ntsoj tus ntsuag nyob ntawm koj ib sab, cawm nws, yog nws ho nyiam raws koj los coj nws zaum puav nrog nws mus. Ho nej cov nyob ntuj qub qab nej ho nyiam mus laij hav zoov hav tsuag, kuv ntsia nej cov nyob tim teb chaws Thaib teb chaws Nplog nyob laj teb, es tsawg daim movie los nej tib co qub koj mus noj nqaij hav zoov nkaus nkaus xwb ne. Caw lwm tus tshiab nrog nej mus thiab, yaum lwm tus nrog nej mus thiab, kom luag poj niam me nyuam tsis txhob nqhis nqaij, luag thiaj tsis khiav, nej lub zej lub zos thiaj tsis ciaj hav quas poj, thiaj yog ib lub zos txwj zos laus. Thaum ub tias zos txwj zos laus, zaum no ua zos tau dab tau tsov nyob tsis tau luag no yuav mus yog na. Es sib hlub mog, xyoo tshiab tawm tuaj, hnub no kuv tuaj tham peb lo lus tej zaum tham tham tej lo lus twb ho tsis zoo lus rau nej, tej zaum lo lus twb ho zoo yuav los sis los sawv daws sib hlub na. Es peb nyob rau lub teb chaws twg, qhov tshwj xeeb yog peb cov Hmoob, cov kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj, nej yog cov uas nej vam meej thiab nej pib vam meej heev, nej mus tshawj yeej muaj cov ntseeg Vajtswv coob, cov nom cov tswv, nej hlub nej cov pej xeem mog. Txawm yog lawv mus tshawj lawm los yog leej twg coj zoo hlub lawv na, tab tsim teeb meem. Leej twg ho teb cov ntseeg Vajtswv tim nej los yus ntseeg Vajtswv los ntseeg zoo zoo na. Yog leej twg los qhia nej ntseeg Vajtswv tas tsis meej pem yuav tau txav dej khiav thiab lauj. Kuv li yog kuv twb ntseeg Vajtswv li no, leej twg tuaj qhia kuv, leej twg tseem tsis meej pem rau kuv, kuv yeej npau taws thiab hos. Zoo li ntawd lauj. Peb yuav tsum coj noj coj ua kom zoo, sib hlub sib pab, ua ib tug thawj coj zoo, ua ib co neeg ntseeg Vajtswv zoo hauv nej lub zej lub zos. Yus yog ib ob pawg ntseeg Vajtswv nyob hauv los sib hlub sib pab, hlub nom hlub tswv, hlub kwv hlub tij, hlub cov tsis tau paub Vajtswv na. Tiag tiag mas peb cov mus tshawj mas yuav tsum hlub cov tsis tau paub Vajtswv tshaj plaws li na. Tsis txhob pheej mus hais tau yus nkaus nkaus xwb. Dhau li no los coj kom zoo es Vajtswv foom koob hmoov rau nej mog. Es Vajtswv txoj lus qhia txog kev hlub yog qhov tseem ceeb. Peb ua neej nyob ces peb khaws txoj kev sib hlub, peb lub neej thiaj tsis muaj teeb meem. Peb nyob txog qhov twg peb thiaj nyob tau koom zej koom zos txog qhov ntawd. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej na. Peb mam sib ntsib dua. Ntawm no kuv yog Xib Hwb Tshaj Lug Vaj, ua tsaug ntau.